cabane dans ma cour. On jouait là à tous les jours, pis d'un carcasse de char. On était toujours dehors, nos mères nous habillaient en fluo. On jouait à la guerre en moto, tous les gars s'appelaient Joe. Quand il faisait beau, on jouait au hockey de l'autre bord de la butte. Ça jouait dur, mais pas comme des brutes. On avait des buts en poche de jute. Quand je gaulais, j'étais Mike Liut. Je me promenais en BMX l'été. J'étais fier qu'il soit bien équipé. On faisait de la traîne des sentiers. Petit Louis me disait: viens faire un tour sur le quai. Les gars attendent après toi. J'ai du coke, puis des peanuts. On va se pêcher une barbotte. On rira de Guy Dubuc, parce qu'une face de Lucky Luke. Dis à ton père, tu vas payer avec nous autres sur le quai de Berthier. J'ai fini par devenir un ado. J'avais une petite couette dans le dos. Moi pis mon chum c'est Louis, c'était comme dans Degrassi. Ma moustache poussait pas bien vite. Je n'ai pas eu une tout de suite. On allait au 14-18. Boy George c'est le gros hit. C'est là que dans cour arrière on a bu nos premières bières. C'était drôle, on savait pas boire. On n'était pas beau à voir. Y'a eu les premiers slow collés, les premiers baisers, mon premier cœur brisé. Comme réconfort, si Louis m'a dit: viens faire un tour sur le quai. Les gars s'ennuient de toi, avec ta ligne pis tes apports. Même si dans le fond c'est que ça mord pas. Le Saint-Laurent est tranquille, y'a du brouillard, ces îles. Viens t'asseoir, on va jaser, toi pis moi sur le quai de Berthier. À cette heure, j'suis déménagé, j'fais ma vie à Malpé. J'pense de temps en temps à quand j'avais 10-12 ans. Si Louis reste toujours là-bas, j'étais sûr qu'il changerait pas. J'entends plus parler de lui comme de nos autres amis, comme Sophie. J'allais souvent voir, elle faisait du ski de fond à tous les soirs. Dans ma mitaine, y'avait un trou, j'y ai donné un bec sa joue. C'était pendant le congé de Noël, je voulais déjà me marier avec elle. Elle m'a appelé tantôt après les nouvelles. Elle m'a dit: viens faire un tour sur le quai. Tu sais ben que je m'ennuie de toi. Même après toutes ces années, je pouvais pas t'oublier. J'habite encore chez mes parents, je travaille dans un restaurant. J'ai revu les gars de la gang. Y'a petit Louis qui te fait dire: viens faire un tour sur le quai. Les gars s'ennuient de toi, avec ta ligne pis tes apports. Même si dans le fond c'est que ça mord pas. Au pire on pognera une barbotte. J'ai de la bière pis des peanuts. Le Saint-Laurent est tranquille,